Arahato, Arahato, Dhamma Dhambo Dhatta, Namo Dhatta, Bhagavato, Arahato, Dhamma Dhambo Dhatta. ดูเต็นตะคูหลอกไปทับพี่รอลีลาจ้ะตะบ่เลยสัมมนาเตยา 7 เอมดาเจตติมิงคลาရှိပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆွမ်းခံကြွားတဲ့ဟာကเนาะတဂါဒီရောယဟန်ဒီရောအကျိုးရှိတယ်ဆိုပြီးတော့เนาะအဲ့ဒါလို့အကျိုးကျေးဇူးတွေဟာဘာတွေလဲစသည်ဖြင့်စာမေးပွဲမှာမေးပါတယ်အဲ့တော့ဒီဒုတင်ကိုစောက်တည်ပုံကလောလုပ္ပတဏှာဖြစ် လှဲ့လေကျက်စားခြင်းကိုပေးပါ၏ဆိုပြီးတော့เนาะကိုယ်ကဖရာမှာကိုယ်ကဒါတလူရွတ်ဆိုလို့ရတယ်လောလုပ္ပတနာဆိုတာအာကြီးတဲ့တဏှာလောဘကိုပြောတာပါပဲအဲ့တော့နံပါတ်နှစ်ကအင်းစင်ယွာစင်ခရီးစင်မပြတ်ဆွမ်းခံခြင်းအလေးရှိတဲ့ယဟန်ရဲ့အင်္ဂါကိုစောက်တည်ပါ၏ဆိုပြီးတော့လျှောက်ထားတယ် အဲ့တော့ဒီဒုတင်ကအဲ့ဒီနံပါတ်နှစ်အတိုင်းကြည့်ကြံအားထုတ်ရတဲ့ဒုတင်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ယွာဇင်အတိုင်းကွာသွားအိမ်ဇင်အတိုင်းကွာတကာတဲ့ခီကြွားသွားအဲ့တော့လမ်းပေါ်ကပဲကြွားသွားတော့အိမ်ရှိတွေရောက်ရင်သူတို့ကထွက်ထွက်လောင်းရင်အဲ့ဒီဆွမ်းလောက်ပဲခံယူတဲ့ဒုတင်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အောက်ကအစီရင်ဆိုပြီးတော့ပေးထားတာတက် အင်းစင်လှဲ့တဲ့ယဟန်ကနော်မနေ့စောစောယွာတဲ့ဝင်တော့မယ်ဆိုရင်တဲ့ယွာတကမ်းမှာရပ်ပြီးတော့နော်ဆင်မြင်ကျွေးနွားဘေးရန်ရှိမရှိကိုကနည်းနည်းကြည့်ရတယ်ဘေးရန်ရှိမယ်ခရီးဖြစ်ခဲ့ရင်တော့အဲ့ဒီယွာမဝင်ပဲနဲ့နောက်တေယွာကိုကြွသွားဖို့တည်တယ်တဲ့နှစ်အကျဉ်းအိမ်နဂါခရီးယွာတို့မှာ တဇုံတစ်ခုမှမရဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီအိနဂါစသည်ကိုယွာမဟုတ်လို့အမှတ်ပြုပြီးတော့နော်ဒါကိုကိုကကြော်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်အကျဉ်းအိနဂါစသည်မှာတဇုံတစ်ခုရတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီရက်ကိုပယ်ပြီးတော့မသွားအပ်ဘူးတဲ့သမတ်တော့နာနဲ့စောစောကပဲယွာဒွန်းလို့ဝင်သေးတယ်အဲ့တော့ဝင်လို့ဘေးရန်ရှိတဲ့ ဝင်နိုင်ခဲ့တဲ့အရက်ကိုပယ်ပြီးတော့ဘေးရန်ကင်းတဲ့အရက်တွေကိုကကြွသွားနိုင်ပါတယ်နံပါတ်၄ဒုတင်ဆောင်အဲ့ဒီယဟန်ပုဂ္ဂိုလ်နော်ဒါလိုကြွလာတာကိုကျောင်းမှာအလှူပေးတဲ့သူတွေဖြစ်စေလမ်းကြီးအကြမ်းမှာနော်လာတဲ့သူတွေကဖြစ်စေတဲ့တပိတ်ကိုယူပြီးတော့ဆွန့်လူရင်အပ်ပါတယ်တဲ့ခံယူဖို့အပ်ပါတယ် အဲ့ဒီဒုတင်ဆောင်ယဟန်ကခီးသွားစဉ်အခါမှာဆွမ်းခံခြင်းမှာနော်ဆိုက်ရောက်တဲ့ယွာကိုမကြော်ပဲနဲ့ဆွမ်းခံရပါအဲ့တော့ကိုကခီးဝေးသွားတဲ့ခါကျတော့ကိုဆွမ်းခံနေကြယွာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဆွမ်းခံခြင်းရောက်ရင်အဲ့ဒီရောက်တဲ့ယွာမှာဆွမ်းခံပါတဲ့အဲ့ဒီယွာမှာဆွမ်းမရရင်ဖြစ်စီအနေငယ်သာရရင်ဖြစ်စီယွာစဉ်အတိုင်းပဲလှည့်လေပြီးတော့ဆွမ်းခံသွားပါတဲ့ကိုခီးသွားတဲ့လမ
ဇုံပြီးဆိုရင်တော့ကိုဒါနော်ဆွန်ခံလို့ရလို့ရပြီကဲတော့တပ္ပဒါနစာရိကင်ကဒုတင်ဆောင်တဲ့ယဟန်ပုဂ္ဂိုလ်သုံးမျိုးဒီမှာတတ်မှတ်ပြပါတယ်ဥက္ကပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာကဥက္ကဋ္ဌပုဂ္ဂိုလ်နဲ့တူတူပဲဒါအမြတ်စားနော်ဒါစောက်တည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲခရီးသွားစဉ်အိမ်ငကားသို့မရောက်မီတဲ့ရှေ့ကကြိုပြီးတော့လူတဲ့ဆွန်ကိုမခံယူရဘူးတဲ့
In she do yog lo, no ma laila vi lude songule makan yabu. Ero sonza ziadu yog la vido lude songule makan yabu. Yau se in the gama. The bago sonte luyan qua lupides or the go the bago pilu yare sura boboli. E dutian yama mahagataba matine to do machibure. อะเดียชิมหากัตตปะก็တော့ดุเตนสัตตังมาลงตัวสอดดีล่ะเออเตี่ยวเทไปตัวเนาะดิโตยปิตะเนี่ยมาตัวตะรินตุงน่ะเว้ยไอ้ดิมะเทจีติเป็นเนี่ยยักกั้นเตยองส่องพี่တော့ซ้นหลู่เดตะจาเม็งโกตะใบหลบเตอะยามาทินชาบาเดเออละมัดต้าเสียเลยก้องน่ะเนาะเออตะจาเม็งก็ သူဟာကနော်ဒီဖယားမပွေမိမှာသူခေါင်းဆောင်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အပေါင်းပါ30နဲ့3ယောက်နော်သူတို့ကအဲ့ဒီယောမန်နေတဲ့ဟာကိုအဲ့တော့လမ်းနေပြင်းနေဇာတိစောက်တယ်ပန်းချန်နေအဲ့တော့ဒီစောက်တွေရေတွင်းနေတူးတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါလိုကောင်းမှုတွေလုပ်ပြီးတော့သူကတည်တဲ့ခါတရားမင်းသွားဖြစ်တာအဲ့တော့သာသနာပမှာသူကကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေလုပ်ပြီးတော့တရားမင်းသွားဖြစ်တယ်တဲ့ ဖရာပွေတဲ့ခါကျတော့အဲ့တော့နတ်ပြည်ကိုနော်ရောက်တဲ့လူတွေကအင်မတန်များတယ်ဖရာတရားနာရတယ်ကြည်ကြံရတယ်ဆိုတာအများကြီးရောက်လာတော့အဲ့ဒီဖရာသာသနာနဲ့ကြုံပြီးတော့ဖရာရှိခိုးရတယ်တာနာခံရတယ်နော်ငါးပါးသီလစောက်တည်တယ်စတယ်ဖြစ်အဲ့ဒါလိုနဲ့ရောက်လာတဲ့လူတွေကကိုယောင်ကိုဟာပို့တောက်ပါတယ်တရားမင်းရဲ့ကိုယောင်ကမတောက်ပါဘူးပြင်းတယ်အဲ့တော့သူရှက်တယ်လေဗျာအဲ့တော့ရှက်တဲ့ခါကျတော့ အဲ့တော့သူနဲ့သူစနီးပေါ့လေအဲ့ဒါအဲ့ဒါနေ့ရှင်မကတ္တပဆွန်အဲ့ဒီဆွန်ခံတဲ့အဲ့ဒီယောယောဆွန်မှာအဲ့ဒါအိမ်လေးဖန်ဆင်းပြီးတော့ပေါ့လေအဖိုးအိုအမေအိုဘုံလို့ပြီးတော့အင်မတန်ဆင်းရဲတဲ့ပုံစံမျိုးလည်းလုပ်တာအဲ့တော့အဲ့ဒီကမှာရှင်မကတ္တပအထင်တိုင်းတစ်ခါရဲသူကလာတဲ့ခါကျတော့အဲ့တော့သူ့အိမ်ရောက်တဲ့ခါကျတော့သူကဆွန်ထွက်ပြီးတော့တပိတ်တောင်းတော့ပေါ့လေတပိတ်တောင်း
Sony Terra Tolare Cajarova, Cate Cajaro. Oh, may me and the Jamie Ballad. A tidware. Era Bajolo de lo Yam Samiro La Lugara Lepo, era Piole. Ah, the Vito Sine Varevia. No Sine Lu, era La Vira Gulu, Son Luda, Vacimi do Guapia Zura, era Le Cantabare. Era Seruga, Danane Soneca. Kudo Gamudia, Nyai Luguiaro, Huma Titarana Gung Kudua, Huma Tarana Gung Lulin Sure Daimoli. No doa Daboa, ma area. A no mada di Miasobiane Sone. Tuga Musican and Mivanaba Luke Jr. Singa da Babe. Ero Paya Duma Pula Yabu. Ero Paya ye Lea Yan. Eddie. Egata waga tangani do Tarana gung can you be rot at the loom me era. You you did it was sock tina. No, no, go at Wayan lion and a boot under Nangesami to look what your 9 years in a good up and Nayara. No, Ero goa, she the lance in Gadita Tame. Ero Edalune, gooduri, amyayi you layare cajaro. The thin chi ne cabata tinka la balloon. Boa ye twa me twa naibu. No era a pay the Kama Majado. Ero Lubi Nabi be a jing jing pit. Edo Lupidenia, my leve, do Lubi Mazwin, Ponugo, Chizong, Boku, Garo, Sutja, Rimen, Lukorabe. Connorsen and Abuadon pit. Biro Nabi Mazwin at the Jamming Garo, do at the Jaya and Nadi at Mingo, do a lazise and Chizong Lubio, my body. The Jamming Boagale, change se. Erotama mini and inega, my ye twin name, Buddha Boaga. Tajau Taranago, Gudu, she did a pung and jirabe. No, Ero Gulebe, Madi, Tamadaru, Barud, man, Pinny Yare Pogu, where at a tega that Taranago is subjugated a pogu with Chipa Lebe. No, there are pung and jire. Can number nigger, Missima Pogu, a lela Pogu, Garo, Kayit was in. In the gado, my young me, she got jewel. Lure, songule, can you add it?
she ain't no yawbira now, gani lay labido, sundura le can you ade. Sunza ziamma, tiny re kama, labido, lula, luyen le can you ade. Yaw say ain't a gama le the bago, not do a slop be, nine eh. Ero, dabi me, eri ne duet, diagari, paymanaga, pume, songo, south sign yon labido, money apu, sobido. Ero, Tagaria, Ingo, Java, Yason, not Sungan Java, Bialo, Elula, Pime Ludio, Gua, Mamion Libene, Gua, the Lu Sungan Juame. Namado Mudu Bugugaro, Duaro, Domu Tema, Duaro, Nya Zum Bugu Boli. Ero Eri Ateba, Sonny Alune, Dua can you nine? Biro, Eri Ni Duet Diagari, Paymanaga, Bude Songu, Le Sanga, Biro, can you nine? Okay, duty and piadaga, eri bogo, don't marry a duty, ha. E me do yoa, e me do e, e me do lama, song gong hing gong, long loo lay me lo elo, no lolo patana, ajinetanane, tau da bido. Ain zengo jolondora, gamia nebe, duty and piabare. Okay, daga yo, no di yahan yo yare, juji zuga. Dima shim you be beat about it. Either lo take my mia in a Sammy way, madwa meet it. No, Eddie, a juji zoo pop yaba, sort of. Tigger, diagari, a me a lo dip you about it. Ero, not the lo pony, she need or the pony a diddigale, not lare. Ero need I net a lo beard. And the man hit Sanda la mina do the Ubama sheet. Era guy, your hand do it do a pure ababe. Not the lo chuadware pokua. Sanna la min lube, eminent jetty sheet. Number don't gula missi ra go, pere, gula missi ra, soro. Ero manalum di no misriya garo. Missi rane, misriane, du dube. Ero gula, soro, swim you body. No, ero swim you digo, gua, swim you digo, begua, madi. Geno chimio me sude, eri ha, gulegua, pea, yout. Dayagaru anyi imya tana jin shi de. Ero lu jen ne duri alu lu ra lekha me zoro da. Anyi imya gua chi miao ya yao ba de. Dayaga do do chinga yono de apie mishibu de. Ero gua eima wenbu. No lan dai me shao duare. Dero long bi ne gua sat duara be. Dero ne zaga biore ba de zura le mishibu. Namba chao pi ko pei jya di gu le ma neta bu de. Pure songo alu meshibu re. Alu nejin sadi du a leo do aji shibare subira. Ke talause nole, no? Naukha lira gua sevenza nole. Nene payulu ya babi. Samya na tia dunze li te chachi lai. Tia dunze auchi, no? Ho ausoma. Siaro lupoguri andine. Na upadaga upatika do ni ne sauti nai ne dude na ba shi de re da lu pogo twet paw le na sauti jin ne lu shi ne sauti bo wa le a lo tik ga ro eka tani kin ga dude ne eka tani dude no le kho le taniya the ma be ko a no thai pi do sa taw de so da a lo tani ko ta kha be ko a de lu sa taw pi do ni nai ne Ubo sau nine as we know the Saudi, the Gululu yard. Now paint up, painty kinga dutin, Zuro. Era gala padda paint, padda painty kinga dutingaro. The quate, not the bagante. Ero goye, Tamisa bagante, ma, Tamin handy. Lose a lot of gong tebi or the baganta lone ten ever sign or the dutin Saudi are yaw de Subira. Gay, Sharuga, no, a goo. Pobido, a yejida, a candung or dwalai met the atoms and a shimma. A candung a gamatam by yopi, charuga, the tila buying a bibi. No, tila buying a rotorole, charu dike bi piabare. A go gamatam buying udo, a che piama. No, we do di megara do a che zumpo, piajin piabare. Totani, a mia gigandi bido, matamadine patte deha. The alum soup bound bido di madu a po piabare. Patama Sharu Diyama Gamatansura Bale Bhavana Shubwa Muye Diya Pide Ayungu de Gamatanu Kobare
Ero Gamatan shoot it, are you money? Uma Aduba Gamatans went along gong, not along gong, are you jude? Sharu Anabana Jaro, ba are you judo? Winley Twelly, are you jude? Now the car Tamata Bauna, Shubabo, to a Miaswabiaga, Gatain Seva, Aduba Seva, Anudri Seva, Sadipje, Gamatan Lise, Hope Jabi Tabare. We badana shubabu to a gamatangaro, young and diadu ye, anisa lekana, doka lekana, anata lekana, lekana ye dumma lukovade. No daga, we badana shu yen di lekana dumma be erandi amyum unit, not the karegua shubuabade. Gay, not the car, bhavana, no saruga, bhavana go ingle lujaro, meditation lujaro, the lubada bianide. Ero Myanmar lu lwe pyo na taya shu pwa mu paw le ero no di ma bhavana ye adibe tu a pi tha da lwon zwa a chu mya de atwe mi mi ye no sait tan dan ma a phan phan phit si thai de taya ko de bhavana lu kho ba de bhavi tabbati bhavana a chu taya a lwon mya de phit phit pwa si a taya mya mhat li bhavana su bi do saung bout lu pi tha ba de No, era a judia emadam yare, da yau. No, a change in shubwa tide, subira de ma pita bare. Era bhavana surehaga, re tamata bhavana. We badana bhavana, subira namu shibare. Tamata sura, nye e jengu gyore. No, da yau tamata bhavana di. Saiti jimu tamadigo, 2 tongue bhavana pibare. Tayago, Tayago, Sura, era, Paramatiago, Yumbiarabe. Not the Madi, the Madilu, Bionida, Beya, Ua Malelu, Ue, era, Ekagada, see the Tiko, Ubare. No, Ekagada, Ale, Ekaga, Tipboli, Ayun, the Kudema, be. Say, see the Tiko, Suzi, Biro, not the Shuzi, see the Tipe, Ekagada. Era, we badana, Bauna, Jaro. Bunduma machine and new young and they are do good. Anisa duca, not dalu, mienta de nyampinya, pipare. Tayago, yurekajaro, nyampinya co. Pinya indri, see the teku, kaupare, to a pinya, see the tepe. No, we badanaga pinya 2 down there low. Tamata bao nagaro, tamadi 2 down there low, sort of matubu. No, madu jabu. Ero do Buddha Badama di no bauna di namyu shide. Namyu lunga payaga lu alu hora babe. No ero tamata suragale ati di payamu bide chimale shidabe. Tamalu vipatanabe tamido shuda miade sura gutalu luni jare. No dea piare siataro miamia edi ponza muri luta. No ero di tiladu. Tamataruga, Tana Baka, Maleshibare. Payama Buirejin, the Luri Tidali, no, the Navadi La Saudi Yamezura Tida Bobia. Ero, the Taranagunga Mashi Buboli, Eridunas and Paya Mashi, Taya Mashi, Danga Mashi, Taranagun Saudi Ramashibu, Tameti La Saudi Garo Shide. Biro, the Choga Leve, no, the Ate Dega Gua Chichangere. The Koya Parami Palare Ludi, a cheap parade Ludia, the Ruga Totta Biro, they are two dabe. They are two Lule, Anabanadu Sura, they are two Biro, not Dura Zan Abenyanti Yarabe. Zan Benyanti do a Yabare, no? Ero Datana Babo, Paya Yaude Kajaro, Payaga, Snidija Bian Biro, Hope Yoda, Tila Surale, Nava di La Laudi Mahodo, not Sharu Nyangere Dai, Tila Sura in the car, no? Kuji dia a gong zong chi ong of the car, but uji jan di tayame sureha. Now song di la nego, say tema dong, gili da, ma pi ong, ting on nine sure tea with a nyonja dwadaba. A semi zoome do pea, not do di laga. Ero, maman bjoin jane bada diaria. Sharu, no Buddha bada, ngaba di la lau down mishibu. Ngaba di la lau down mishibu. Tania sha bio vivini, the rule lebe. To me, then Matabu, the Mia Usa Maku, Mutra Biorabe. No, Dame, to a Makura Matada,
ကိုတိုင်းသူပြည်သားအချင်းချင်းပဲမကိုမတတ်တာဒီများဥစ္စာကြတော့သူကတတ်တယ်ခိုးတယ်ဆိုတဲ့ခါနော်ငါးပါးတိလာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကနော်အဲ့တော့ရှာလို့ဗုဒ္ဓဘာသာကဖယားကနော်သူကတန်ကန်ရဲ့အကျိုးကိုလည်းတိတယ်အတွက်ကြောင့်ဘယ်တတဝါကိုမှထိခိုက်နေနိုင်အောင်မလုပ်ပါဘူးဆိုတဲ့ခါရှာအင်မန်တဘောကြတာဒါနော်ဒါအဲ့ဒါမှဒီမိုကရေစီလို့ဆရာခေါ်ခြင်း ਨੇ နော်ဒီမိုကရေစီဆိုတာဘယ်သူမှထိခိုက်နေအောင်မလုပ်ရဘူးနော်အားလုံးညီညီမျှမျှနော်ဒါလိုအချို့အချို့တူအခွင့်အတူပေးတဘောကအဲ့တော့အဲ့ဒါမှတကယ်ဒီမိုကရေစီပေါ့ဗျာအဲ့တော့ကိုယ်ကဒီနော်ချင်လို့ပါတော့တော့ရိုက်တတ်လိုက်နေပဲဖယားကသူမြင်နေတာကိုမင်းချင်ရိုက်တဲ့အခါမှာဒေါသမှုစိတ်ကလေးတင်းချီဖြစ်တာအဲ့တော့အာဟုတုကံကလေးတင်းချီအဲ့တော့နော်ကိုယ်ကကုသိုလ်တွေလှုပ်ထားတာမရှိရင်အဲ့ဒီအာဟုတုကံ
ကြတော့တကယ်ဒါတွေမလုပ်ကြပါနဲ့အဲ့တော့မေတ္တာတရားကိုတခါတဲ့နော်အဲ့တော့ရှာတို့ဘုရားဘာသာမေတ္တာတရားလေနော်ယန္တုကိုမထားတော့ဘူးယန္တုကိုကိုယ်နဲ့ထပ်တူချစ်နိုင်တဲ့အထီးကိုမေတ္တာပွားတာနော်အဲ့တော့အမတန်ကောင်းတဲ့တရားပါပဲဘုရားဘာသာကိုယ်ကတကယ်မေတ္တာအဲ့လိုပို့နိုင်တဲ့ခါကြတော့ယန္တုတွေကလည်းကိုယ့်ပေါ်မှာတခါမေတ္တာပြန်ထားတာနော်ယန္တုမဟုတ်တော့မိတ်ဆွေဖြစ်သွားတာပဲတိတ်က
kong. Ke nao de kuga tamma di sura saka. No tamma di hu di abe ni. Kudo sain nai shido e kagata sira teiko tamma di lu ko bare. E kagata sira tei di lagong ne adu shen pia de sai sira tei do go. Ayong de ku di ma su zi bi do. Ayong go shu ma si bare. Erotamadi sura lebe, teyago kawye, baru kawamale. Ekagada sira de jambe. Eto kudo sima shide, no, ekagada sira de gutamadi no kore. Ero kudo sega, no sharu, ogu, pinere kudo sega. Ero abidama majaro, sharuga. Bung tumba quere. Kama bung, rupa bung, arupa bung, sura de lu tumyu quebare. No, ero say zeali. Canal of Jesus, you be ba. No, say Zaya. Dema Charu, say Dio, Agudo, Gudo, we pet Kriya, Subido, Lim you quere. Agudo, Sura, a pishi be Magong you be me. Say Dip Chabare. A pishi de Sura Bale, Lumi, Era. No, Teshi Tarawa, do tea kind Nina on, Lodes, Era, pishi de Lucore. No, Bishina Pechana, me the boar. No, da. Ero Agudo cigaro, send the cube, shibare. No, nevare. Ero loba, doda, mohari, chigane, to Agudo pillara, babe. Gudo, say di jaroga, erma, boom, and in a shadow, and my kama boom, and pide ciga di teapot. Da kama wasra, say, little lucore, dama gudo, ale, kama boom, and pide cibe. Piro rupa bumma pide, gudo sejaro, rupa wasa, gudo se lu covare. No, ma gudo sega shippa, rupa wasa, gudo sega naba. A rupa biama. Yo jue, no, yo meshibu. Era jaro, do a seat seat a date beshida. Eri a rupa biama rima pide, gudo sega, a rupa wasa, gudo se liba, subido. Alum gudo se da loki, gudo se lu core. Kama bong, rupa bong, arupa bong. A che chain, don't set the bong yare. No? Don't set the bong, don't set the bong, and jabu and mogula. No? At all, don't set the bong, zureha. At all, kama bong, set the bong, she there. Pay lay bong ye, loop bong ye, nabi chow tires, or set the bong, she there. No? Rupa yama bong, ya bong, where set chow bong, she there. Arupa bong, ye jaro, bong, where lay bong, she there. Alone, don't send at the bong. Eri, no, di donza de bongo beda, no, loka dumba, bongdoma, the luko lighted. Ero eri, loka ma chide, no, loka dumba ma chide, say, logi say, luko lighted. Dayo, eri gudo say, second of bago, logi gudo say, second of ba, luko de.
No, I don't know. Drone nation, eh? Kudo Sega, no logo dragudo, say so, leave us, she did it. Eri logo dragudo, say leave us, or a message leave abe. No, they are shoot at Lu Charuga, neighbor, Miamau pubis, or a message yareka. Eri messega, neighbor, or Miamau pubare. No, at a logo dra, say nation at the Madi Jaro, logo dra. No, they the Madi Lutalu collided, da logi the Madi Bolly. Alum Gudo say no senate the Bashi Bare. Okay, era, no, Charu. Now Simon Nali Dwalaja. The Madi ye, a net a debe, a bear a net job. The Madi suda coadale, sudo. A nino gongzo a tajin tamadana. Hudo a nejao de tamadilu, kosu yabare. Tamadi e diagugaro, ekagada sida tebe, pipare. E gongzo a tajin tamadana suda. The ku dido a yuma. Say sida de digo, a ni a nyo, payu pre. Maguebia on gongzo a tajin pipare. Sharuti la dung alebe, not the rua. Lekana rata, bisubatam, badatam. Pro da no do a piada babe. Ero tila ye lekana jaro. Tu jaro tila na subido. No go a bumu. No a biosuri, pro pre ma pia. But do go ma tikaimu machia, gongzo a tara, era tila. No do a go a bumu ne, no a biosu, a pia machia on the attainer. Erosharu tila yen so kindly, sure haga. Go ye go, pew moon, no bioso, tame wa luere. No do a luere, man, no go again. No ero say, dined what a malone, mabione. No ero, chandane zagari, mabione. No lina vira mabione, so da guatina luere, pure romas of gutini dago. Ero puda lady dime guatini de cajaro, again mataya, macuya, so da tina luere. Ero sejaro tian in a catte. No dao ero. Lua say Matinzi Bene and a good and no good tingin abjil at Segu. That to a white bill of tinga yaw do about it. A good jar of the Tamadi jarrega, Segu the caratina. No, Segu tinga a loop chip body. At a note the need a two do the ayum do. Segu mapia Luizzi Bene. Gonzo a tajingule, the madha not covade. Toja a gentea e a swan a new bobje. The ku dido ayuma, say see the deity, and ye and yum mapia malui. Pro pre maguebiabe. Gonzo a digone, e gonzo a digen aswanta di shide de other bogo. Tana tamadana lucovare. Not take gombare. Ero, say di pro pre mapiao. Ero, no saruga, era lina pat de biro, nene ligua di tabuga. มาพรูเพรဖြစ်တယ်ဆိုတာစိတ်ကပြလွေတယ်ခေါ်တယ်เนาะစိတ်ကဟိုအာယုံရောက်လိုက်ဒီအာယုံရောက်လိုက်ဟိုစဉ်းစားလိုက်ဒီစဉ်းစားလိုက်ရင်ဒါစိတ်ပြလွေတယ်အဲ့တော့ဆရာတို့စိတ်ကတာမန်အားဖြစ်ဆိုရင်မတည်ငြိမ်ဘူးပြလွေတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲနိဝရဏတွေနေပြเนาะအဲ့တော့နိဝရဏမမေ့နဲ့နော်အဲ့ဒီနိဝရဏတွေเนาะနိဝရဏအရေးကြီးတဲ့နိဝရဏကတော့ 5 ပါပဲဆိုတော့ငါဘာပြင်းလဲဆိုတော့ဒီအာဟုတုစိတ်အားလုံးမှာမောဟရှင်တာ။နော်မှာလောဘဖြစ်ရင်လည်းမောဟရှင်တာပဲ။ဒေါသဖြစ်ရင်လည်းမောဟရှင်တာပဲ။အဲ့တော့မောဟဒရိုက်တာသူအမြဲပါတာပဲ။နော်သူကလှည့်စားတာလို့ဒါလောဘကသူကနှစ်သက်တတ်မဲ့နေတာ။ သူလှည့်စားတာလို့ငာငာလို့နော်သူကမြင်တာလို့ငာထိခိုက်ရင်ငာမခံနိုင်မယ်စိတ်ဆိုးတာနော်ဒီမခံနိုင်မယ်နဲ့စိတ်တူတာစိတ်ဆိုးတာအဲ့ဒါလည်းငာငာငာဆွဲကြောက်ပဲဒါတော့ဒီမခံနိုင်တာအဲ့တော့မောဟကတော့သူအဆိုးဆုံးပဲသူကတော့ခေါင်းဆောင်ပဲအဲ့တော့အလုံးကအဲ့ဒီ၆ခုရှိတော့ပေါ့လေနော်အမှန်အဖြစ်ကရှာတော့အဒီအဘိဓမ္မာမှာကြတော့လေအဲ့ဒီနိဗ္ဗာန၆ပါးဆိုပြီးတော့ဒီလိုလဲပြပါတယ် အဲ့တော့တရားရှုတဲ့အခါမှာတော့ဘုရားကတော့အဲ့ဒီမောဟကိုကမမြင်နိုင်ဘူး။သူကသူလှည့်စားတာအခုရှားလို့ကြည့်လိုက်လူအနေနဲ့မြင်တယ်မောဟလှည့်စားတာ။ငါငါလို့ထင်းနေတာမောဟလှည့်စားတာ။အဲ့တော့ဒါကိုရှားတို့ဘယ်လိုမှဖြစ်လို့မရဘူး။ဒါတော့နော်ဒီအတိုင်းပဲထားတာသူ့ကိုတော့မလုံနဲ့။
เออจันเนี่ยนิพพานงาบากูไปกว่าดาเนาะกูอ่ะไม่ผิดอ๋อเทงโนပြောတာเออนีวรณะงาบาจောက်စိတ်ကပြလွေတဲ့အတွက်အဲ့ဒီစိတ်ကเนาะအဲ့ဒီစိတ်ကစွန့်အားမရှိဘူးเนาะပြော့ညတယ်ပြီးတော့မနေရရှာပြောတယ်အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ဓာတ်တွေကเนาะဘာနဲ့တူလဲမနေရပြောတယ်စူးစီးစူးစီးရည်နဲ့တူတယ်စူပတ်တဲ့ရည်နဲ့တူတယ်เนาะပြီးတော့ หมอดิพุ่งหน้าได้ยีเนี่ยดูได้ชุบไปยีเนี่ยดูได้สรุปเออกูเนี่ยปุญญ์ใหญ่กูเลยไม่เหมือนกูตัวเนี้ยปุญญ์ตัวเนี้ยโจเลยไม่เหมือนกูสุดเลยฮะเออไอ้นิพพานน่ะพุ่งนี่แหละด้วยเจ้าเสียรู้ว่าอมันตะเกยชื่อเดตะเกยสรุปเสียรู้สิมาตะเกยอมันชื่อดาสิทธิ์สิทธิ์ได้เนี่ยเนาะปรมัตถ์ยุติอ่ะมันตะเกยชื่อดาเออดีปรมัตถ์ยุติเนี่ยสิทธิ์สิทธิ์ได้เนี่ยอะกองเทไม่ใช่ปุ๊ ကောင်းတယ်မရှိဘူးဆိုတော့ဒီမောဟဖုံးထားတဲ့စိတ်နဲ့ဘယ်လိုမှကြည့်လို့မမြင်ဘူးအဲ့တော့ဒီတကယ်ရှိတဲ့စိတ်စီတိတ်ကเนาะအဲ့တော့ဆရာတို့ကမှတိတ်ပံပညာတိုးတက်လာတဲ့ခါကျတော့ဘာတိရလဲဆိုတော့ကเนาะတိတ်ပံပညာကဆရာတို့เนาะဒီအကောင့်ထဲရှိတဲ့အရာအလုံးဒီအနုမြူတွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ20ရာစုနှစ်မှာအနုမြူကိုသူတို့ခွဲလို့ရသွားတယ် เนาะခွဲလို့ရသွားတော့ဘာခွဲတော့ဘာရလဲဆိုအလိုက်ထရွန်ဆိုတဲ့ဓမ္မဓမ္မအမှုန်ကလေးတွေအမှုန်တို့ဒါပြောတာအမှုန်အနေနဲ့မဟုတ်ဘူးယောင်ကြည်အနေနဲ့ပဲထွက်တယ်ဓမ္မယောင်ကြည်အနေနဲ့သူထွက်တယ်ပြီးတော့ပရိုတွန်ဆိုတာဓာတ်ဖိုယောင်ကြည်ပြီးတော့မှနျူထရွန်ဆိုပြီးတော့เนาะနျူထရွန်ကတော့ဓာတ်မဲ့ယောင်ကြည်ယောင်ကြည်သုံးမျိုးဆိုတော့အဲ့ဒါအလိုက်ထရွန်ပရိုတွန်နျူထရွန်နဲ့ဖွ
era anu mu ti sau bong so bi ro no aku kha ja ro da cha ro ko dan ma so yin sa tin bi ma daru bi ra yu ba bi ra tin da anu mu ti sau bong sa ti na be era na me bi ra tu modern no modern science of modern chemistry da lu na me bi ra be da aku 20 ya zu ma ti da o da bi me tu a achi kan a cha song phit de twe ja tu ko sa tin a de tu ko achi kan bi ro tin ne kha ja ro ma sha ro ga Dadu Bidaro, Yuba Bidaro, Alunga, Ajangjun, Sesabu, Akunale, Donaine, Lulina, Nale, Nale Bido, Emnam, Tipan Pina, Tutet. Ero, not the Pina Shinia, Balu Yusale, Soro, Madugaba, Kabami Jilube. Dugabami Jisura, Jutalung Libe, no? Ero, Serugaro, no had a Narugaba, or Emnan Jijere, Ero, Amnanti Mema Lube Tendida. No, a man be jungle little lume. Ero nego pandide jo, gulum tema, took about me, angezateva, pare. Ero, shadow tenida, no, gobamijia, di dime dinin, a manuibu. Ero te bambina, simbioram, hobu, you in it a hare. No, said Jao Lama. No tanai go, mind bound the long shit tongue, no net, be nida. เนาะเอ็มนำญาณดีญาณนี่มันไล่ไม่มีวุตะบะกะบามีจี้ตวานนี่เด้อเนาะเอ็มนำญาณจี้ตวานนี่เปียตวายเองเนี่ยดูเล่ปัดนี่เด้อเนาะตะแยกกูตะบัดเล่ดาตะแบกกูตะยะเล่ได้ตะนี่เนี่ยญาณขึ้นนี่ได้ฮะเออเนาะอะกูขาจ่าได้กาจ่ารอดิจุตุดิหลบพี่รอตัวดับปุ่นนี่ย้ายตัวกะบามีจี้ก้องเกมมาย่วยนี่ล่ะป่ะนะเนาะดายอกชารู้อ่ะตีนี่ดาบ่ฮู้ เออเอ่อดาอากาศมาตั้วเนี่ยเล่นเบ้เอรินีมาเนาะโจโกลงก็ปัดนี่ล่ะปัดนี่ได้หาจี้โอ้เออดิตะคู่ลงกูมาเออนี่เสร็จจาวล่ะตะคู่โหลขอเลยดิเสร็จจาวล่ะตะคู่มาตะเกอกองเทศีดานี่จูโกลงเนี่ยเออเนาะดิกองเทศีได้หาลีดิก็สุไล่ยินดาตึกไม่จี้ปูเออเฮนเล่นเปลี่ยนจี้ก็เออ ไอ้ดิไดเมตรอนุญูมาเรไอ้ดิกุณกะเปอเรนิวตรอนเนี่ยโปรตอนเนี่ยก็ตัวก็บโหวัสสันนี่เนี่ยตีชิดเลยตัวสุบิรอชิเนี่ยเออดัมมะอไลทวนก็ตัวสุลุไม่ยากสุไลดับเปยตัวมาดับเปยตัวให้เป็ดตัวมาว่าไอ้ตองก็ถ้าอยากตัวปัดเนี่ยนะคุณก็ชารุจูรีเนาะดิเนโอปัดตะลุเว้ยเออไอ้ตองปัดตอนตะลุเล่เล่ปัดนี่ได้คาจ้ะรอ เอ่อเอดอมอลูนจีอจีจีโลเทนเนี่ยอ่ะตะเกออดิโบวัสสังกะติติติเด้อ
No, jadi alat tuan ini pelai dek aja lor, cilai lor account dia, ni ni cii dua lor poli. Tapi jauh, atom dalam mazui, no di helium yang agak mahaji. Tapi no cii dek ada atnek aro, ni ni kali. Tapi jauh lutiau gure era, lutiau mazui dek, eri anum yuri alun ye, bahu wasan ni sulai ye, ni tu agak gong lau besi dek. Tapi jauh syaru akana gua helium yang me. No, era syaru ga, eri helium yang ada dahu, syaru ni nega aro dah, no di. Oh, atas ni ni bobi, atas ni ni kan aku ni ni terlalu mendua lah. Tahu degesi dah orang neneli, hari tu bawa, no dua. Ero cah degesi dah parama yuk diari, no dah no biro sesi di tadi. Ero parama yuk di garo dua, sulai yang dua orang nene account dia pelar eh. Sesi di tadi garo long account dia masih bo, no ero. Ero aku syaru ga moha da, no di ko pelai nai ni, so aku syaru taya atu kaina, eri ni warna di sigma, seno aunu lu kaina. No aku syaru atamari kaung labi soye, ara no zainggari a kaung lade, eri zainggari a ni warna di sigma mapi aunu apa pinai bir. Era syaru ga no zanika de atamari ubzara atamari kore. Eri cingyau doai di niwaranaria, aku tikotabi, maporo, mapore dua sega piusen doara, piusen doai biro gua pialui dalam mesido, pialui dalam gua udisaru baruan biro gua nadi kami sandaga ni sabole segun, matinya on lu ni lau, ero loba dana ayung miu miu zido soi soi kotuk ni lau, ero sega no nyin doara be. Ubzara tamari yau ni zanu be nyinoara be le. San yau de kaja ro pu nyinoara poli pu aci doara. Di zan engaria pu agang nare kaja ro sega. Pu biro ti nyinoara emana agang. Dalam nyaso biya nanti dama berama hore. Ero si suraga emana timuire. Emana lemyan de. Nyene mamyenai mure. Tugu, no, ero tingko posurale, emnan kaya ni. Tapi me pinya si dia ro, juza biro da, si ku yangji ang tingting ya me. Yangji ang tingting ni ne si hare, lu chanda, na chanda, no, biama chanda, niban chanda di pisang ni me. No, eri lu chanda, na chanda, biama chanda di ha. He swimyu nyaraka mipa tata miriga mape nai mabu. Eri, no, ku yinji on, kuwa eri, no, di summa thare sikha ve pe nai mabhyapare. Sikhu minya idabamya, taya ku cha sao siko ka, luya na yuwa bhyamma neba yao jao mande suvira. No mani caroga ada, no maga diwa mas, da sapi thara tikau mas, no, kalau nenek di tercet suci mana, sehu minya, idabamnya, tayakuca, sausi koga, luyanaywa, jamaniba, yaujau mani. Era cara luar buah, balu amal eh, terku deh be, terku deh be balu amal eh, eri segu be, no, era tindai sabjabu be luri subira, ke, cara tamadiya di be subira no, tamadiya lekana rata pisubtham badatham subira, no cara eri, widodi memma era tura. No, si telungjin, si rati telungjin, parama yuk telungjin, era. No, kuwa pain-pain caja tibu duet, lakana, rata, pesu badan, badatan. Elu lijet-lijet miyong syuara. No, elu syumak tege pain-pain caja miyandi subira. No, agu haga dura vivadana syude sura parama yuk dia nandiya telungma memiyambu. No, miyama memiyambu, tamadhi lea si memiyambu. Mami bene, no, syaruwa pinyat bobe.
เออนาเรจินเนี่ยยาเรดาเวชอบไปเนาะมั่นเนี่ยดาวิปัตตนามะขอผู้ดาเนาะถ้าเจ้าเอ้อดิเนาะชารูก็ดิอกุผ่าวด้อยะบ่ล่ะผ่าวด้อยะจ้ะรอพะยะฮ้อได้อกงตะคาได้เมียนอยู่ดาเนาะเอมนังกว่าบาดิเอมนังกว่าชะบาดิถ้าเจ้าดิผ่าวจ้ะรอบ่ล่ะราชารูเอมนังเจซุติ่มผู้ก้าวน่ะ เนาะมังกันเนี่ยนี้เนี่ยชารูก็ดาชุกุยจ่าได้กาจ่าတော့ဟောတော့မာရိဆိုရင်လည်းပဲဇံရတဲ့လူတွေအများကြီးเนาะအဲ့တော့တချို့ကပြောနေကြတာဇံခင်မဟုတ်တော့ဘူးတဲ့ဇံမရနိုင်တော့ဘူးတဲ့မာလေဒီရှာတော်တို့เนาะမာဒီဟိုညောင်လွတ်တော့ရရှာတော်တို့ဝေဘူးရှာတော်တို့เนาะဒါတို့ကဇံအဘိညာဉ်တွေရတာ ဇန်နေမကအဘိညာဉ်မရတာနော်ဝေဘူးဆရာတော်ဆိုရင်လည်းကောင်းကင်မှာပြန်ပြန်သွားတာနွမ်းတို့ကလာကနေစတွေ့တာနော်စတွေ့တာအဲ့တော့ဒီနောက်ကြတော့လူတွေကအဲ့ဒီညနေနေဝင်တော့မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါလာပြီးတော့စောက်ကြည့်ကြတာလူ9000လောက်ကိုရှိတာတယ်ပြောတာနော်သူကအဲ့ဒီဝေဘူကသူကတောင်ပတ်လေဝိုင်းနေတဲ့အဲ့ဒီအလေမှာသူကကြောင်းစောက်တာလား เออไอ้โตบ่ปัดเลยอ่ะโตไปไอ้โตนี่มาลาไปแล้วไอ้อ่ะสอดนี่ล่ะเออนี่วินมีอีสวยอ่ะราชาโรอ่ะไอ้อ่ะเนาะก้องกินเปลี่ยนตัวล่ะไอ้ตองปัดเลยมาชื่อเนี่ยเนาะพญาฤาตองเด็ดฤามาพญาฤาเตถ่าเราไอ้อ่ะเนี่ยเนาะตรุเปล่าล่ะชาโรอ่ะไอ้อ่ะเปลี่ยนตัวไปดิพญาฤาสุเปลี่ยนไปตะเฉ็ดตัวอูชาไล่ยิน 都冇得幫拎咧，攞啲錢烏差拎咧，阿公拎多啦。誒，攞啲事都阿爸咪變咗，誒，攞起咗啦，變咗啦。嗱，攞到佢啦，阿人對啦，哈哈，爸爸幫你講嘢變咧，是不？誒，阿咪阿姨攞起咗啦。誒，攞啲嘅慢啲路要三萬天馬咧，攞啲嘅咧，小路阿阿咪阿姨攞起咗啦。 เออไอ้ปัญญาเนี่ยเปี่ยวตะลุผิดตัวล่ะเนาะเออเปี่ยวตะลุผิดตัวล่ะเออไม่ต้องปัญญาไหนโนผิดตัวล่ะถ้าพ่อเสียรอยีเนาะตินปะเลยอ่ะเสียอาเตตัวล่ะตุ่ยไล่ได้คาเออเนาะตุ่ยได้คาจ้ะรอมาฮะเสียวิทุติเมเลยเสียก็เลยเนาะผีท่าเลยไส้มวยผีท่าเลยกว่าดิลาท่าเลยสุดแล้วฮะตะคาเรเนาะดิสิทธิ์สิทธิ์ได้ที่อสาก็เสียรอเมียนไม่เห็นไหนโนไม่เทมู เนาะสิทธิ์สิทธิ์ได้ดีกว่ากูโหลลักษณะรัตตปิสุปัฏฐานป้ายๆช้าๆเมียนนะเนาะโยคีเนี่ยถ้าเจ้าณท่องกูเนี่ยมาเสียเสียก็เสียรอหยอดตาเนาะเสียรอก็ตัวต้อยาไปสอดดีเลยสรเออตัวผ่าวจ้องก็เลยตัวโลจินน่ะไม่หุบตุติยาเสียรอก็ตุเนี่ยตุๆเออเนาะที่จောက်ตะลุงตองมุดงจောက်ตะลุงมาตัวเตย่าถ่ายมูดาถ่ายมูดอเนาะผ่าวเสียรอก็ จังกันเลยเอ็มนั่นจีระเออบางมติจ่ายตู้ไปลาลาเมียเนี่ยรอไอ้ดูเดียวพ่อเสียรอว่าตัวมองยังเสียอยู่มาเนาะตัวพยานาบีรอเปลี่ยนลงโน้มเลยสุดรอไอ้ที่เชิงมาชารุพ่อเสียรอก็รอยีอสินอยู่มาตัวยาสอดดีนี่ละเว้ยขอละขอไปรอตู้จ้องอัดจ้องอัดเด็กขาจารอไอ้สิทธิ์ชั้นยันเราเปลี่ยนลงเอาสุดรอตัวเล็กขันไหนได้ ပြီးတော့မှအဲ့တော့ဖောက်ရွာကအဲ့ဒီကနော်ဒီကြောင်းတကာတွေခေါ်ပြီးတော့ကဲဘုန်းကြီးကတော့တော့ရပဲစောက်တည်ခြင်းနဲ့အဲ့တော့တင်းတို့ကြိုက်တဲ့နော်ဆရာတော်တပါးကိုအဲ့ဒါရှာကြည့်ရှာဖွေကြဘုန်းကြီးအပြင်းမဲကြောင်းမရှာဘူးတဲ့သူတို့ဆရာတော်ယူရတဲ့ဆရာတော်ကိုပဲယူပါတယ်သူတို့ဆရာတော်ယူပြီးတဲ့ဆိုအကောင်းဆုံးပေါ့ဗျာဒါတဲ့တော့ပဲကောင်းလာရှိတော့မှာလေအဲ့ဒါနဲ့သူကချီချုပ်မိသွားတ
เออเด็กนั่นทำใจเราแต่การชี้ช่องวิญญาณเราเลยเสียเสียดาวไอ้นี่เนาะเสียรู้เสียรู้เปลี่ยนนี่เลยเดียก็เนาะเออกูเคยเปลี่ยนนี่เลยเด้อตั้งปฏิบัติตานาอุปยามบีเราพอทุบบีเราสัวเอ็มดันยี่จีเราไปพยายามเปลี่ยนไปแล้วดูดาเดียเทียร์เราดูดาถ้ากูนกกระบะกระบะที่ที่อ่างตานาพิบูกองมาเลยสุบีเรา แล้วบีบีสัญญาพ่อตัวอยากบูดาตาตนาพ่อเจ้าพ่อยาอยากเอาสุราเสาร์ว่าติดติดดีวีเราต้องมาดูไล่เราบ่อย
เออไอ้นี่ก็นี่ชารู้อะไรเนาะอสากะซวยနိုင်ငံญาติအောင်မှာမရှိဘူးအဲ့ဒီအချိန်ထိကเนาะအဲ့ဒီဒုံကလည်းယောဂီတွေကတလောက်မများသေးဘူးမယာကနန်တရား 나တောက်တတ်တမညာအကုန်ပြည့်စုံနေတဲ့အဲ့ဒါအဲ့တော့ဆရာတို့ဒုံတင်တို့ကအဲ့ဒါလေးတခုကတော့မပါလိုက်ဘူးเนาะအိစဒိဘိကဝေတီလာဝတ္တောစေတောပနိတိဝိတုဒ္ဒတာတဲ့တီလာစင်ကြေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအလိုရှိတမညာတောက်တတ်တမညာအကုန်ပြည့်စုံနေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့စိတ်ဖြူစင်လို့မြင့်မြတ်လို့တယ်ဗျာ เนาะဒါကြောင့်တိလာတွေလုံအောင်စောက်ထင်းကြပါเนาะကိုကတိလာကတော့သူကပင်ရင်းပဲတိလာရှိမှတမာတိကထူလို့ရမှာเนาะတမာတိရှိမှလည်းဒါပညာထူထန်ထူလို့ရမှာအဲ့တော့ကိုကเนาะဒီတိလာတာလုံထားရင်ဒါအရိယာသူတော်ဇင်ဒီဘဝမှာဖြစ်မှာပဲအဲ့တော့ကိုကနီးကန်းလည်းရှိတယ်เนาะအထုတ်နိုင်တဲ့နေရာလည်းရှိနေတယ်ဆိုစူးစမ်းလိုက်ရင်တော့ရတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ ဒီမှာအထုရတာဒိတ်အာမရရင်တော့เนาะပြန်လာပါဟိုမှာခွေတလာလောက်ပေါ့လေစသည်ဖြင့်เนาะဒီလိုယူနိုင်ပြီးရင်ဒါလာပြီးတော့အထုပါအဲ့တော့တလာတလာအထုသွားရင်ရတယ်အဲ့တော့เนาะအဲ့တော့မမရရမိုးညိုမျိုးကဆရာမကြီးကျောင်းဥ္ဇာမကြီးတော်လှန်မြေဆိုတာ အဲ့တော့သူကလည်းပဲတရားအထုတ်ခြင်းနေဆိုတော့ဗမာအထုတ်မှမသိအဲ့တော့အတိတယောက်တွေကဟာသူကရှင်းရှင်းတရားအထုတ်ခြင်းနဲ့ကဲဒါလို့စင်ဖောက်သွားတယ်ဖောက်ကရှင်းတယ်အဲ့ဒီတုန်းကတော့အဲ့တော့သူကလည်းကျောင်းအုပ်ဆိုတော့ကကျောင်းပိတ်တဲ့ရက်နွေရာသီမှနှစ်လကျော်ပိတ်တာအဲ့တော့ခွေတောင်းလာတာတလဘဲခွေရတာအဲ့ဒါတလလာအထုတ်တယ်အဲ့တော့သူကလည်းကြိုးစားပြီးတော့အထုတ်တဲ့အခါကျတော့ကတလထင်းတဲ့ကို
atuda. No la atuda, erutala nego, na jay metin is atin, we bada na bidwara. No, we bada bida kajaro, no tuga, go abinyan techine, sura, shadow abinyan matine. Ero shadia da la shama, don't your abinyans, setete, eri pobi niwada, nudri abinyan. A tebuari, shoot it abinyan bo. Eri dol hang me, so in doa, boa donze, he doa shoot. ဘဝ30ရည်ရှုပ်လိုက်တဲ့ဟာအဲ့တော့နောက်ထပ်မရှုပ်ချင်တော့ဖြစ်သွားတာအဲ့တော့ဆရာတို့ကအတိတ်ဘဝတွေကိုမသိတော့ဘဝလူချင်းနေတာဟောကိုယ်ကမှယုတ်ရှင်တပါဘလောက်ကောင်းကောင်းမှ3ကလောက်ကြည့်ပြီးနောက်ထပ်ကြည့်ချင်သေးရလားမကြည့်ချင်တော့လို့ပဲအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့အတိတ်3ဘဝလောက်မြင်လိုက်ရင်ဘဝမလူချင်တော့ဟောတာမန်ယောဂီတွေဆိုရင်3ဘဝလောက်ထိမြင်အောင်ဆရာတို့ရှုခိုင်းပါတယ်အဲ့တော့
ဒီဘွားကတော့ပြောကြည့်ပဲအပြည့်ဖြစ်ပါလေ ဒီဘွားကတော့ပြူကြီးလူပြူကြီးတဲ့ဒီဘွားတွေဘာဟုတ်ဘူးဗျာအတိတ်ဘွားတွေကလည်းဒီဘွားကအဲ့တော့မပြူဘူးဗျာကဲဆက်သွားလိုက်ရအောင်နော်ကဲသမာဓိရဲ့လက္ခဏာကဘာတို့သမာဓိတိတဲ့တံပယုတ်တရားဆိုတာတပေါင်းနဲ့ရှင်ဖြစ်တဲ့စိတ်စီရတိတ်ဆိုလိုတာနော်အဲ့ဒီစိတ်စီရတိတ်တွေထဲမှာ ဒီเอกกตาကအမြဲပါတယ်စိတ်အလုံးမှာပါပါတယ်စိတ်အလုံးနဲ့သူရှင်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြာတော့သမာဓိတိဆိုတော့အဲ့ဒီသမာဓိတိဆိုတာเอกกตาတိပေါ့ဗျာတရားကိုယူရင်เอกกตาပဲအဲ့တော့သူ့နဲ့တပေါင်းနဲ့ရှင်တဲ့တရားအဲ့ဒါကြံစိတ်နဲ့ကြံတဲ့စီရတိတ်တိပေါ့เนาะဒါအဲ့တော့သမာဓိတိသူ့နဲ့တပေါင်းနဲ့ရှင်တဲ့စိတ်စီရတိတ်တို့ကို
อทูทูโตอายุงโตมะปะล้วยสีเบมะปะล้วยสีจินสุเดอะวิคขิปะลักษณะရှိတယ်တဲ့ဝိคခိပကပြလွေ့စီတယ်အဝိคခိပကမပြလွေ့စီဘူးတဲ့နောက်ရတ္တနော်ရတ္တကကိစ္စဆောင်ရွက်ချက်ကိုရတ္တလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီရတ္တကလည်းသူကတမာတိတိစိတ်ကိုထူးထူးအာယုံတို့ ပြလွေစီတတ်တဲ့ဥဒ္ဒစ္စကိုဖြည့်စည်ခြင်းကိစ္စရတ္တရှိတယ်ကိစ္စကဆောင်ရွက်ချက်ပေါ့လေဆောင်ရွက်ရမယ်ဒါရတ္တကိစ္စရတ္တရှိတယ်ဥဒ္ဒစ္စကိုဖြည့်စည်နိုင်တဲ့အစွမ်းတတ္တိနဲ့ပြည့်စုံခြင်းဂုံရှိတယ်ဆိုတော့ရတ္တကအဲ့ဒါလို့သူကနှစ်မျိုးနှစ်မျိုးပြတယ်เนาะသူကပြုတ်လုပ်တဲ့ကိစ္စရဲ့ပြည့်စုံလာတဲ့ဂုံရဲ့ပေါ့လေနှစ်ခုတလို့ပြတယ် အဲ့တော့ဥဒ္ဒစ္စကလည်းစီတသိပ်ပဲဆရာတို့တနည်းအားပြောတယ်เนาะဒီကိလေသာ၁၀ပါးမှာသူလည်းပါတယ်ဥဒ္ဒစ္စစိတ်ပြလွေအောင်သူကလုပ်တာအဲ့တော့ဥဒ္ဒစ္စကိုသူနှိမ့်နိုင်တာပေါ့လေဒီဧကကတာเนาะတခါတည်းစိတ်တည်ငြိမ်အောင်နောက်ပိစုပ္ပတံဆိုတဲ့ဟာကတော့အဲ့ဒီကိစ္စဆောင်ရွက်ခြင်းရဲ့အကျိုးနောက်တစ်မျိုးကတော့အဲ့တော့မတုံเนาะဒီညာဒီဝိပဿနာရှုတဲ့အခါမှာထင်မြင်ပုံထင်မြင်ပုံက
ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကစိတ်မပြတွေ့ဘူးအဲ့တော့စိတ်တည်ငြိမ်နေဘယ်မှာမလှုပ်တော့စိတ်ငြိမ်သက်နေတာတော့ဘောအဲ့တော့ဂုံးကကိစ္စရတ္တဥဒိစ္စကိုသူကနော်ဖြတ်စည်းလိုက်တယ်ဆိုဥဒိစ္စကိုသူကတွန်းလှန်လိုက်တယ်ဆိုရင်ဥဒိစ္စမရှိရင်စိတ်မငြိမ်သွားဘူးလားနော်ဒါရောက်တယ်လို့စိတ်တည်ငြိမ်သွားတာဒါကိစ္စဆောင်ရွက်ခြင်းအကျိုးလည်းဟုတ်တာပေါ့ เออชื่อเนี่ยหลูนี้เนี่ยจี้တော့เลยฮะဒီပုဂ္ဂိုလ်ကစိတ်မပြတွေ့ဘူးစိတ်အမှန်တန်တည်ငြိမ်နေရတည်တာပဲစိတ်ကလည်းဘယ်မှမသွားဘူးဆိုတဲ့သဘောပေါ့ပဒဋ္ဌံဆိုတာအဲ့ဒါအနိကအကြောင်းတရားเนาะဒီစိတ်စီတဲ့တိတ်ဒီအာလုံးကဒါအကြောင်းကြောင့်ဖြစ်ကြတာအဲ့ဒီအကြောင်းဒီအဲထဲမှာအနိကဆုံးအကြောင်းတရားကိုပဒဋ္ဌံလို့ခေါ်လိုက်တယ်ချမ်းသာတောတူဣနော်ဒီစိတ်ဒီတည်ကြည်ဣတဲ့ เออตมะหิโตภิกขุภิกขุยถาภูตังปะสานาติဆိုတော့ဘုရားတလူဟောတယ်เนาะအဲ့တော့တမဟိတောเนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီစိတ်တည်ငြိမ်အဲ့ဒီစိတ်ချမ်းသာခြင်းဒီမှာစိတ်တည်ကြည်ခြင်းရဲ့အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ဒါကြောင့်ဆရာတို့ကเนาะဒီဇံရသွားရင်ဒါဒီတမဓိကတခါတည်းလာတော့တာဟောတမဓိ ชาวรู้ว่าฌานเองก็5บาရှိတယ်ฌานเองก็5บาမှတ်မိတယ်ဟုတ်လားဝိတဝိสาระปีติทุกข์เอกกตาအဲ့ဒီ5ပါးလုံးခွန်အားပြည့်သွားရင်ဒါဇံရောက်တယ်လို့ခေါ်တယ်เนาะအဲ့တော့ပီတိကလည်းစွန်အားပြည့်နေတော့အမတန်အားကြီးတယ်ပီတိကနှစ်သက်ဝမ်းမြောက်တယ်တဘောအဲ့ဒီทุกข์ကချမ်းသာတဲ့ခံစားခြင်းတဘောပဲ เนาะดาวฌานยกได้ขาจาเนี่ยเออดิทุกข์ก็อถุถิยกนี่ล่ะดาวอย่างสารู้ว่ากามกุญกามกุญขันษาได้ขามาเลยเวไอ้ดิกามกุญชันตาสุดาเลยดิทุกข์ก็เปล่าดาเวเนาะดิทุกข์ดิสิทธิ์ตะไตเวทุกข์ก็ได้ไอ้ตัวโกเน็ดตะอายุเนี่ยตื้อเองเนี่ยตัวทุกข์ก็ผิดดิอกุโลตมะติฉิลาได้ขาจาแล้วดิทุกข์ก็ผิดดิเออแต่ตมะติตีสอดอยู่ได้ขาจาแล้วตัวปูอาจีล่ะ เนาะดาวกามกุญชันตาแท้กูสันชันตาก็อมยาจิตาเลยสอตะหลูပြောတာเนาะအဲ့တော့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာကဆရာတို့ကတော့ဒါဝင်နှစ်သက်နေကြတော့တချို့เนาะတော်တော်များများကအဲ့တော့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာပဲသိတော့ဟာဘဝချမ်းသာဆိုဒါပဲဒီတစ်ခုပဲအဲ့တော့ဒီဘဝချမ်းသာဒီကာမဂုဏ်ချမ်းသာခံစားဖို့ပဲအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့တလူဖြစ်နေလား အဲ့တော့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာကတော့အဲ့ဒါအနိစ္စအညစာချမ်းသာပဲအပြစ်ရှိတဲ့ချမ်းသာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီဒုက္ခဝေဒနာဖြစ်တဲ့တဏှာလောဘလာတာပဲတဏှာလောဘလူကျင်တဲ့တတ်မဲ့တဲ့တဏှာလောဘနဲ့ตาယာနေတာကိုပဲအဲ့ဒါကာမဂုဏ်ချမ်းသာခံစားတယ်လို့ရှာလို့ခေါ်နေတာဒါကြောင့်အဲ့ဒါနော်အပေသွားဖို့ဒါဒီမှာဒါ เนาะဒီမှာကိုကအဲအကုသိုလ်ကံနေလောက်တာနဲ့တူတူပဲဒါကြောင့်เนาะဒီရုပ်ရှင်နေကြည့်နေတယ်ပြောနေတယ်ဆိုတာအကုသိုလ်ကံနေဖြစ်နေတာပဲဒီကံကနေကိုအပေသွားမှာเนาะအဲ့တော့ဒါလေးတွေကိုသိတဲ့ခါကျတဲ့ခါကျတော့ကိုကသိမ့်သိမ့်မဆွဲတော့ဘူးပေါ့လေနည်းနည်းကိုကထိနိုင်တဲ့သဘောမျိုးဖြစ်သွားတော့ပေါ့လေ
No, เออตองน่ะเตียอัธุนี่ล่ะดิตมะดิทุกข์ก็ตက်ลงมาตက်ลงได้สวยเออปูไปแล้วฉันน่ะล่ะยุคชินฉันน่ะได้ปูไปแล้วฉันน่ะล่ะพี่แล้วโลภโทสะโมหะแล้วไม่ရှင်ปูกุตุสိတ်สวยแล้วตัวโลภไม่ရှင်ปูกุตุสိတ်อาลุมาอโลภอโทสะอโมหะရှင်เลยเนาะเออกุตุเหตุโลขอเลยกุตุอยิ่มเนี่ยอกุตุสိတ်มาจ้ะรอโลภโทสะโมหะตรุจ้ะรออกุตุอยิ่มเนี่ย ติกว่าเนาะเออโลภโทสะโมหะดิอปูหลองซุ้มมีเด้เปียเนาะอปูหลองซุ้มมีเออเนาะกวนก็เนาะฉิตตุเนี่ยกวยอ่ะหลุอเตยกวยเด้สุบิรกูก็ตัดตีเด้สุเรฮะเออนะกวนก็เอ็มนําปูหลองเนี่ยมีหลองเนี่ยด้วยจ้ะไม่คันไหนมีรอเออตัดตีดาเว้เนาะมาไอ้นี่งวยดิเนาะดาดิดอลลาร์ดิตั้นจีตะคาเนี่ยเนี่ยญาญชုံตัวเด้ ไอ้ดิตะเทจีเนี่ยแหละตัดตีจ้ะล่ะเนี่ยอะล่ะเว้ยเนาะตัวซวยลั้นน่ะโลภตัณหาเนี่ยตัวซวยลั้นน่ะเนาะสงชုံตัวได้คาจาเนี่ยอะล่ะโลภอันนี้โทสะเป็นกูตัวอะถ้าเจ้าเนาะดิอัจฉิจี้หิงอเมจี้เลยซวยอะล่ะตริฐาเออฉิจ้าล่ะสุดาเลยเราไม่มีฉิจ้าเลยฉิจ้าเลยส่วนน่ะโลภเนี่ยฉิดตาเว้ยเนาะเออโลภเนี่ยอัจฉิจี้หิงเออกูอ่ะอัจฉิจี้หิงกูอ่ะขันอ่ะมา ตัวเต็มมาเชิดตัวขวาเข้าทัวร์ตัวเรากูเต็มเชิดเด็กกูอะไรก็ได้ปูเหล่านี้ตัดตีได้ที่กูเอาเชิดตัวละอาชีจีอเมจีเลยเด็กเบี้ยแกก้าวมีเนาะตมาดีอเมียวซาอเมียวมิวดีมาตัวนั่นเนี่ยเปียบาร์เลยเออตมาดีก็เลยเป็นมาเปียลุยเด็กอาวิคีปะเลขนาอาพีเนาะตมาดีอาลุงอาตูดูบาบีเด็กแกหน้าบ้าซีเออดูกับขอรับบอกเลย อุปสาระตมาดีอปนาตมาดีสุรนิมิวปยาเลยเออดีมาปีธาระกับบุตรานุตติธรรมานุตติตังกานุตติสาเดอนุตติชอบบายเนาะมรณานุตติสุรตีจินตบอนั่งลงด้วยนะอุปาตมานุตติกะนิพพานเนี่ยฉันดาวนั่งลงด้วยนะอาหารีปฏิกูลาติญญาสุระอสาหาระกุยนเซียนีเนี่ยนั่งลงด้วยอะไรปีรามาสตูดาตุสันทัลลีบาเป เนาะวัฏฐานะอชิชิตายชุญญะเนี่ยญาณเอ้อธกรรมฐานหลุขอเลยไอ้กรรมฐานเสวามาจ้ะรออมิสงญาณในเนี่ยตมาดิติอุปสาระตมาดิเป้ဖြစ်ပါတယ်เนาะไอ้อดิฌานดิกรรมฐานเสวามาอมิสงญาณในเนี่ยตมาดิติละก้องหมดเลยနောက်ตะคาနောက်สัมเมนามะก็เนาะเอ้อไอ้ กรรมธรรมกันยานในเนี่ยสิทธิเกกดาสุรตมาดิกุตุပြောတာပဲစိတ်စီစိတ်เนาะစိတ်နဲ့เอกกดาပေါ့လေနောက်တစ်ခါအပနာတမာတိရဲ့ရှေ့အဖို့၌ဖြစ်တော့เอกกดาဒီ၎င်းเนี่ยឧបဇာရတမာတိခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ဇာနီကတ်နေတဲ့တမာတိလို့ခေါ်တယ်ឧបဇာဆိုအနိပါပဲဥပမာအိဥပဇာဆိုအိအနိပါလို့ဒီပေရတယ် ဒါကြောင့်ဥပဇာရတမာတိဆိုရင်လည်းဒါဇန်အနီးကတ်နေတဲ့တမာတိလို့တလူယူပါတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီဇန်တမာတိကိုကြတော့အပနာတမာတိလို့တလူခေါ်တယ်အဲ့ဒါလေးမှတ်လိုက်ရင်လည်းရပါတယ်နော်ပြီးတဲ့ခါကြတော့အဲ့ဒီဂွင်းနဲ့အောက်မှာလည်းရှာပေးလိုက်ပါတယ်ဒါလွယ်လွယ်မှတ်ဖို့ကအပနာတမာတိဒီဇန်တမာတိဥပဇာရတမာတိကတော့ဇန်ရဲ့အနီးဥပဇာမှာရှိတဲ့တမာတိနောက်တစ်ခါလောကီတမာတိလောကုတ္တရာတမာတိ အဲ့တော့စောစောကရှာလို့ပြောတယ်ဘုံသုံးပါဆိုတာကကပြောတော်ပြီပြီကာမဘုံရူပဘုံအရူပဘုံအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ကုသိုလ်စိတ်နော်အဲ့ဒီကုသိုလ်စိတ်ကကကရှာလို့ပြောသွားတာမာကုသိုလ်စိတ်ကရှစ်ပါးရူပါဝဆကုသိုလ်စိတ်က၅ပါးအရူပါဝဆကုသိုလ်စိတ်က၄ပါးအလုံး၁၇ပါးအဲ့ဒီလောကီစိတ်၁၇ပါးနဲ့ရှင်တဲ့စေတသိက်ဧကဂတာစေတသိက်ကိုနော်လောကီတမာတိလို့နာမည်ပေးပါတယ် ပြီးတော့မက်ဆေ့၄ပါးနဲ့ရှင်တဲ့ဧကဂရာကြတော့လောကုတ္တရာတမာတိလို့တလူနာမည်ပေးပါတယ်เนาะနောက်တစ်ခါနံပါတ်၃ကတော့တပ္ပီတိကတမာတိဆိုတာကပီတိနှစ်တကွာဖြစ်တဲ့တမာတိနေပီတိကတမာတိဆိုတာပီတိမရှိတဲ့เนาะပီတိမပါတဲ့တမာတိဆိုပြီးတော့အဲ့လိုနှစ်မျိုးသူကခွဲတယ်အဲ့ဒါကเนาะနောက်တော့ဆရာတို့ပြောမှာပါနံပါတ်၄ဒါဆက်ကြည့် ทุกข์ตหกตตหกตสุรละอตุตกะเวทุกข์เนี่ยอตุตกะဖြစ်တဲ့ตมะดิ
upika ne durawa pite tamadi isura namu daga quere. Now daga domazi tamadi subira charu satwa lime. He na tamadi suraga tua no yuk nyare tamadi pibare. Mizimaga alela panditaga amyasa akonza boli. Era oma at pibita bari. Ya agamya pite tamadi sura era nade tamadi boli. Ya agamya tamadi sura. Eraga, yudetamadi, hinatamadi, kore, lons.